Howdy, und schön, dass du wieder da bist zu Astroneer. Oh, echt, ich bin so dumm, ich bin so dumm. Ihr schaut sich wahrscheinlich bloß an, weil ich so dumm bin. Aus einem anderen Grund kann ich mir gar nicht vorstellen, dass das jemand anschaut. Echt, ich bin so dumm manchmal. Ich versteh's einfach nicht. Grad schon wieder, denk mir so, ja, geil, gute Folge aufgenommen. Schau in OBS rein. Bam. Einfach mal nicht das Spiel aufgenommen, sondern einfach bloß ein Ding, ein Beitel, das, wo ich immer vor dem Stream drin hab, wenn ihr das wisst. Bam, einfach drin. Ganze Aufnahme jetzt wieder für den Arsch. Gott sei Dank heut nicht so eine lange Folge gewesen. Dafür suchen wir uns jetzt eine andere Arbeit. Ich würd jetzt mal sagen, da ihr es jetzt gar nicht gesehen habt, wir bauen uns ein paar Windradl, kleine, und ein paar Solarmodule. Mehr braucht man zwar im Prinzip nicht mehr so krass, aber ich möcht einfach das, weil für das hab ich es ja eigentlich gebaut. Und dann fahren wir mal ganz hintere zu unserem Dings. So, dann nehmen wir mal das da einer. Das, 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 das. Okay, jetzt ist der Rucksack voll. Geländeanalysator, Leuchtturm. Was ist das jetzt hier? Hey, what the fuck? Jetzt bitte nicht das irgendwo hinhauen. Ach, ich hab ganz vergessen, dass dieser so viel Platz hat, gell. Da hätten wir da einen Platz. Arbeitslicht, Kanister, Verbindungen. Das da. Ja, mal einfach das ganze Kupfer verbrauchen, weil dann haben wir mal wieder einen Sinn drin, dass wir Kupfer abernten. Das ist auch so was, was mich aufgeregt hat. Bim, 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 bim. Gut, dann. Kleine Windturbine. Einfach alles hier. Ganz egal. So, und den wir zwei da kurz um. Und jetzt haben wir einfach mal alles da. Genau, da haben wir jetzt alle um. Da haben wir da noch Bam Bam machen, oder wo kommt das jetzt her? Ach, ich hab das falsche, oder? Da haben wir das ganze Aluminium einfach verhauen. Da haben wir das ganze Aluminium verhauen. Ist ja wurscht. Wir haben es ja an Aluminium, ist ja nicht wirklich jetzt was. Ich red schon wieder schnell. Aluminium ist ja nicht wirklich was, das wo jetzt halt irgendwie selten war oder so. Ganz ehrlich. So. Nein. Hat der das jetzt gezeichnet da? So. Den können wir jetzt mal kurz zentrieren, das tun wir dann umladen auf unser Ding da. Und ja, wir fangen mit dem Ganzen. Den Grund für den sechs gleich. Hallo, ich möcht bloß eins runner da, du Scheißding, ey. So, das tun wir wieder um auf die Schmelze. So, gut. So, da. Dann fahren wir wieder hinter die, war zwar, der Witz, sie war ja gerade eigentlich hinten. Und jetzt fahr ich wieder hinter die. Und jetzt zeig ich euch auch, warum ich sag, dass wir alle drei brauchen werden. Oder dass wir halt einfach mit alle drei fahren. Erstens ist es Nacht. Wenn es jetzt Tag war, war es jetzt nicht so das Problem. Aber es ist Nacht und ich möcht jetzt einfach schon mal losfahren. Die Steine, die tät ich auch gern wegmachen. Aber das geht halt nicht. So. Also wir waren mal echt schon lang nicht mehr da hinten. Und ich hab's vorher wieder gemerkt. Echt, wir haben so verdammt weit da hinten. Ich weiß nicht, ja. Also halbert haben wir nicht, ich tät jetzt mal so sagen, vielleicht viertelt. Viertelt haben wir jetzt vielleicht mal. Obwohl in einem Viertel auch noch nicht, ja. Aber 20 %, 20 % haben wir rundum. Und ich tät mal sagen, das ist schon ganz schön krass. Weil eigentlich, ja, wo kommt jetzt der Strom da her? Ach, ich hab bloß den. Ah. Ich fahr jetzt einfach mal so, weil es eh wurscht ist. Ach, da ist auch noch Gemisch. Hab ich auch gar nicht gewusst. Interessant. Gut, wir müssen jetzt mal kurz anders hin. Wo war ich jetzt grad? Ja, genau. Das ist so scheißen lang. Das ist so hardcore einfach. Ich denk mer einfach jedes Mal, mir hammer da schon so scheißen weit. Ich weiß net, wie mir das gemacht haben. Ich hab mich schon mit der Steuerung von dem scheiß Ding da angewöhnt, mehr oder weniger. Ich weiß noch, wo ich das erste Mal gefahren bin. Wo ich einfach gedacht hab, das ist so ridiculous, Alter. So fucking für den Arsch. Find ich immer noch. Weil man kann das einfach, wenn man sagt, ja, ich sitz auf der Seite, es fährt bloß da und es lenkt bloß so. Nicht, ja, ich fahr jetzt einfach mal rückwärts, wenn ich jetzt halt grad schau, mit dem. Dann fahr ich rückwärts, wenn ich vorwärts druck, also. Oder wenn ich in die andere Richtung schau, dann fahr ich halt rückwärts, weil ich ja grad in die Richtung schau. Das find ich schon wieder en Kaas. Das kannten se echt anders machen und das soll halt eigentlich auch anders werden, meiner Meinung nach, weil ich find das en Schmarrn. Weil zum Beispiel ein Rover, wenn der von Menschen gebaut wird, jetzt in echt jetzt, dann, wenn du jetzt, der wird ja auch bestimmt gesteuert, nur weil du jetzt eine andere Sichtweise hast, fährt der nicht anders. Der fährt dann immer noch genauso gradaus, weil der einen Vorwärtsgang hat und einen Rückwärtsgang. Wie ein normales Teil. Und das sollten se da auch machen, meiner Meinung nach. Ich find's zwar echt top, wie das ist. Das Spiel an sich ist echt geil und so. Aber das ist meiner Meinung nach Kaas. Also, wie ihr schon seht, wir haben jetzt halt, also was ich vorher gemacht hab, wir haben die fucking vier Lager da. Waren voller Harz. Die waren alle voller Harz. Und ich merk's einfach schon wieder, wir waren mal da vorn. Da vorn waren wir. Und das ist immer so ein Riesenstück. Wir haben ja sonst bloß drei Lager und trotzdem, es ist so ein Riesenstück, Leute. Das ist so unglaublich. Geht's euch das einfach. So. So, mir dun mal da jetzt halt Windrad drauf. Windrad. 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 So, genau. Ich weiß gar nicht, wie viel Bytes wir grad haben. So. Den haben wir jetzt leider nicht so viel, weil ich schon so viel Kupfer verbraucht hab. So. Und im Prinzip ist jetzt egal, wo ich da ansteck. Okay, wir brauchen jetzt keinen Strom, weil wir das große Solarmodul haben. Aber wir könnten jetzt überall da anstecken. So, schaut euch das an. Wir haben ja schon fast die Hälfte. Doch schon, das hab ich gar nicht gemeint. Nein, die Hälfte, oder? Ja, die Hälfte, Viertel, so wollt ich sagen. Ein Viertel haben wir jetzt schon fast. Wir haben da jetzt, wenn du sagst, ab diesem scheiß Zeitpunkt, wo da das ist, haben wir mit die ganze Zeit Strom. Die ganze Zeit. Okay, auf der anderen Seite wird's nicht so gut ausschauen, da ich jetzt mal sagen. Vermut ich jetzt einfach mal. Aber selbst wenn ich da jetzt das hab, sag jetzt mal eins, wir haben ja da trotzdem Strom. Weil wir vorn an der Base einfach auch schon das fette Solarpanel dazwischen haben. Und das halt einfach übelst den Strom außerhaut, das ist das Einzigste, was es gibt zum Tun. Das ist so hardcore einfach. Hätt ich das mal eher gewusst, dann hätt ich nicht mehr so einen Stress machen müssen. Ja, ich brauch das, ich brauch das für Strom und das. Da war ich gar nicht auf die Idee wahrscheinlich gekommen, dass wir das machen. Wir waren gar nicht auf die Idee gekommen. Aber ist ja scheißegal. Auf alle Fälle, wir haben jetzt halt das Solarmodul, wir haben da jetzt halt endlich mal weitergekommen wieder. Und jetzt tät ich mal sagen, wir fahren jetzt dann nur immer wieder zurück an, dann wieder ein paar Sachen holen und dann fahren wir vielleicht nochmal auf eine kleine Tour, dass wir vielleicht noch irgendwas farmen. Ich weiß gar nicht was. Also jetzt Abend irgendwann nicht, aber ich tät mal einfach sagen, ich kann mir nur so Forschungsdinger suchen, weil die tät ma wahrscheinlich dringender brauchen. Weil ich tät echt gern mal so ein Shuttle bauen. Aber für das Shuttle weiß ich jetzt nicht, was wir da brauchen dann, das sehen wir ja dann. Auf alle Fälle, wir so ein Shuttle bauen und dann können wir mit dem Shuttle mal aufifliegen und schauen, ob unsere Rover noch da sind, die wo wir mal verloren haben, beziehungsweise die, wo ich verloren hab, wo ich einfach wieder mal nicht nachgedacht hab und irgendwo runtergefallen bin. Genau. Und ja, ist ja wurscht. Vielleicht han se noch do, vielleicht net, is ja wurscht dann. Aber war cool. Un ich hoff, dass se noch do han un dann, wenn net, dann, ey, dann kann ich aa nix mache. Dann is aa egal. Jetzt hammer ja schon wieder drei un jetzt gehn mer eigentlich schon mehr oder weniger auf die Großen zu, auf die, wo ich inzwischen eigentlich mehr gspannt bin un mehr mich frei, weil's halt einfach mehr bringen hat. Un dann kenne mer endlich mal net bloß die kleine Lager do immer mitnemme un dann, oh ja, geil, mir hätten ein Ding gfunden. Oh ja, super, mir kenne koi Ding, koi Forschungsdaten, das Dings do. Ja, hammer kein Strom mehr? Doch, hammer noch. Genau, das war das jetzt, was ich gmeint hab. Mir hammer bloß Strom, weil mer alle drei dabei haben. Ach, ich muss auf die andere Seite aa noch. Uah. Komm schon, lass mich do durch. Lass mich durch. Lass mich durch. Ich hoff, dass mer do jetzt, kenne mer durchkomme? Ich glaub schon, ja. Dann kenne mer endlich mal, ja, mir kenne endlich mal e paar Dinger mitnemme. Net bloß zwo, mir kenne dann, keine Ahnung, wie viel kann mer do noch mitnemme? Wie viel kann mer do mitnemme? Ich weiß gar net. Also gänge, glaub ich, sechs Plätze sind drauf. Das große Lager verdoppelt's dann, glaub ich, soweit ich das mitgekriegt hab. Also es schaut auf alle Fälle so aus von dem Ding do her. Aber jetzt kenne mer do mal schauen, was mer brauchen. Wie viel Bytes, dass mer noch brauchen, dass mer mal die Hauptdinger do jetzt halt, die wo ich brauch halt, oder haben möcht halt, dass mer die dann freischalten kennen un bauen kennen. Weil Materialsuche, mein Gott, das kenne mer noch mal mache, wenn mer das Zeug haben. Aber ich tu jetzt net 2 Milliarden Sachen farmen un dann weiß ich net mehr. Es is jetzt wirklich Strom ausgegangen. Nur weil die Sonne net do is. Do schaut's, genau das hab ich gmeint. So was. So is es schon wieder. Jetzt geht uns der Strom aus, nur weil mer wieder Ding. Ja, mal do kurz das runter. Mir haben bloß e paar Meter davon. Dankeschön. Das is so klar, das dreiviertel Ding do. Hallo? So, ja. Klar schon. Bam. So, un jetzt kommt von hinten der Strom, wie ich gsagt hab. Do kommt es jetzt entweder Wind oder was weiß ich. Genau das hab ich gmeint mit dem, dass mir do hinten die ganzen, oh, jetzt laggt's wieder. Oh, do, das nervt mich so. Das is aa nur do. Ich hoff, dass das ab morgen besser wird. Morgen, wenn ich dann mein Ding, meine Aufrüstung mach do. Tun mer mal das do noch mit um. Hallo? Ich hab die net andruckt. Hallo. Dankeschön, danke, danke. Dass du wieder die normale do hast. Dann, oh, hier, do unsere Base, do hängt's so. Es tut mir leid, es tut mir leid, Leute. Alle, die wo dort live zuschauen, tut mir leid, wenn's laggt oder wenn's halt hängt vom Speicher, leider bloß FPS. Weil's grad e bissel spinnt. Do is Titan, warum is do Titan? Oh, hallo. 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 Gut, jetzt halt. Ich glaub, wenn live irgendjemand was wissen möcht, was mer eventuell noch net bei S-Turnier gsagt haben bis jetzt, oder schon gsagt haben un ihr grad net mitgekriegt habt, dann schreibt es gerne in den Chat rein. So, dann schauen mer mal jetzt mal, was Ding, was, boah, jetzt laggt's wieder übelst. Was braucht mer jetzt halt? Do, das hammer schon alles. Hammer, das do. 3200. Ja, den Kran, den braucht mer jetzt net. Dynamit braucht mer aa net unbedingt. Ah, do is das. Oh, 8000. Oh. Ja, das hab ich net. Un Dreisitzer, den braucht mer aa net. Die Winde, die darf mer mal irgendwann brauchen. Aber ich hab gesagt, mir brauchen jetzt vorerst mal das. Un ich weiß jetzt aa net, brauchen mir dann das oder ich hab aa schon gesehen, dass das drauf geht. Ich hab keine Ahnung. Ich versteh das grad net so ganz, wie das jetzt funktioniert. Wie funktioniert das? Entweder das oder das. Ich tät mal sagen, einfach das, weil das kostet eh viel mehr. Das un das, dann hammer bei 5000, 6000, 400 braucht ma dann. Oh, da braucht ma, oh, da braucht ma ganz schön viel. Was hammer da noch? Extraktor. Ja, die braucht ma vielleicht aa noch mal für unsere Runden zum Erforschen. Ach, ups. Wollt ich gar net. Aber da hammer, ja, das is bloß das. Das werre ma früher oder später aa brauchen, die zwei Sachen. Denk ich mal für das, Scheiße, wie heißt's denn? Fürs Shuttle. So. Genau, fürs Shuttle. Und jetzt fahren ma mal da wieder weg, weil da hängt's mir einfach zu stark. Boah, Lag, Lag, übelst Lag, Monster Lag. Können ma ein bissel was abfarmen, wenn ma irgendwas finden. Was wahrscheinlich der Fall sein wird. Terraform hab ich jetzt net grad die Lust grad im Moment drauf. Wo fahren ma hin? Fahren ma in die Richtung. Wenn ma schon fast alles da grad gemacht, dass ma ein bissel besser fahren können. Aber das wird schon. Das macht ma halt dann mal, wenn ich Lust hab oder wenn ich offline mal herinnen bin, wenn ich unter der Woch mal Zeit hab oder am Wochenende mach ich das meistens dann. Und natürlich, der Sturm kommt, wie war's auch sonst? Die Scheißstürme. Die kommen immer dann, wenn ich irgendwo hinfahren mag. Kommt schon, ey. Na, na, bitte net. Jetzt komm schon, lass mich vorbei. Lass mich vorbei. Guter Junge. Lass mich vorbei. Gut, dass ich kein Ausländer bin, hey. Also das Coole is auch am Bayer sei, du darfst eigentlich fast alles sehen. Du darfst fast alles. Jeder sagt immer, mei, die Bayern. Is einfach echt so. Das heißt immer gleich so, ja, bloß die und die. Das is eh wurscht, jetzt fahren ma mal einfach so. Inzwischen weiß ich ja, wie ich easy wieder heimkomm. Da war halt ein bissel Dings. Jetzt haben wir ja acht Lager dabei, vier Lager dabei, haben wir genug Platz. Oh, ich hab aber das große Ding net dabei, gell. Oh, das dauert wieder ewig jetzt. Boah, das dauert so lang, das bin ich gar nicht mehr gewohnt. Ich bin das große Ding da gewohnt, also die große, wie heißt's denn? Jetzt fällt mir der Name nicht ein. Die große Anpassung, so heißt's. Genau. Die bin ich so gewohnt. Du gehst da so bup, bup, bup und fertig. Vor allem mit dem Boost-Modus geht das so übelst schnell. Das ist die Taste, die ich brauch. Ja, warte mal. Nein. So, jetzt werden wir da mal so machen. Klar, jetzt spinnt's da wieder. Dann macht ma so. Und ein bissel zu is auch gut. Jetzt haben wir da das da rein. Und dann is alles wieder gut. Gut, komm schon. Weiter geht's im Text, weiter geht's. Sodala. Sodala, sodala. Wer hat denn da jetzt Coca-Cola da? Huch. So, wieder. Ich hab jetzt Product Placement gemacht, da wo ich Coca-Cola hab. War ich da schon drinnen? Die Frage der Fragen. Ah ja. Ja, ich glaub, da war ich schon drin. Ja, man denkt grad eigentlich. Ich wollt jetzt bloß nochmal bestätigen, dass ich da schon war. Dass ihr wieder enttäuscht schauen könnt. Ich war da schon. Ich war da schon. Mann. Mann, Mann, Mann. Das gibt's ja net, das gibt's ja net. Alter, was ist denn da? Ich glaub, so weit war ich da noch gar nicht, weil ich mit meinem Rover gar nicht so weit gekommen bin. Ich hab aber bloß schon einen Code. Ne? Da ist wieder ein bissel Scheiße zum Austor. Na, ich mag so net reden. Ich bin a Bayer un ich steh dazu. Stellt eich mal vor, des dät so auf der Welt vorkommen, hey. Was da bei uns für en Streik geben dät um des Zeig. Gibt's jetzt aa schon. Des is das, was. Weißt, selbst wenn die Menschheit Heilmittel für Krebs finden dät, daten die erst mal richtig fett. Des daten se net hergeben, so, ja, ihr braucht es, da habt es, dass ihr gesund werdet. Na, die daten se erst mal richtig fett vermarkten, so dass sich keiner leisten kann, dass jeder schön viel Geld macht. Un genau so endet's dann. Dass dann alle Menschen trotzdem Krebs haben, weil die, die was haben un sich net leisten können, sterben dran. Un die Reichen, die denken so, oh ja, mei, gehen wir schnell zum Heilen, da zum Doktor um mich. Der hat eh schon bestellt, so mehr oder weniger. Des is einfach so was. I don't understand this. Alter, des war echt a gutes Ding für den Großen. Was ich nächstes Mal wieder aa net war. Ich hoff, dass ich da alles hab. Ich hab keine Energie mehr, oder was? Ah ja, weil Ding aus is. Also ich glaub, dass wir jetzt a bissel Gemisch haben. Alter, is des viel. Fast a bissel zu viel, ne? Danke, dass du mich aufmerksam machst da drauf. Alter, des is halt mehr als wie die zwei Dinger da. Des is so was. Puh. Danke, dass du des net nimmst. Haben wir da jetzt noch was? Schaut net so aus. Gut. So. Dann fahren wir noch a bissel weiter. Un dann werden wir erst mal da speichern, weil ich keine Energie mehr hab. Un a bissel gucken dann. Ich hoff, dass dann morgen, entweder geht's dann morgen schon mit koi Lags weiter oder immer noch mit Lags, aber ich denk mal, dass immer noch mit Lags weitergeht vorerst mal. Weil, is ja wurscht dann. Aber dafür gibt's jetzt a bissel längere Folge. Vielleicht, ich hoff, dass, also morgen heißt jetzt halt für mich morgen, morgen. Un für euch heißt's morgen, weil bei mir is ja dann schon wieder die übernächste Folge, weil ich ja immer en Tag zuvor aufnemm. Dass ma schön, falls jetzt irgendwie was Fragemäßiges offen war, was ich in der Folge beantworten kann, dass ich's dann in der Folge beantwort un net extra da dann 2 Tage brauch, bis ich des erst mal beantwort. Ich möcht eigentlich schon des immer ziemlich frisch un knackig machen, weil sonst weiß ich die Hälfte schon wieder nimmer, was eigentlich gefragt worden is. Un ich selber weiß nämlich natürlich aa nimmer, weil ich's dann schon wieder vergessen hab un dann denk ich mir so, irgendwas war doch da. Irgendwas war doch da. Is ja einfach so, gell? So. Des is also was, Harz is aber fast nichts da zur Zeit. Immer so kleine Scheißdinger. So. Jetzt fahren wir noch a bissel. Des war eigentlich bloß so a kleiner Zwischenstopp da grad. Genau wie des andere da. Boah, des wird schon echt viel, gell? So viel haben wir, glaub ich, noch nie gefarmt jetzt inzwischen. Jetzt haben wir aber grad mal en Dreier-Sattelzug mehr oder weniger. Oh, da is noch. Oh, des nehmen wir aa noch mit. Oh, des schaut gut aus. Des schaut gut aus. Wir haben zwar keinen Strom. Aber is ja. Ach, des haben wir aa noch drin. Stimmt, des hab ich aa schon wieder vergessen. Ja, a bissel auszoomen is da. What the fuck? Was is denn da los? Is da was verkehrt oder so? Hä? Ach, da hinten drin is des. Ach du Kacke, da is ja aa noch. Is des krass. Da hinten, da hast bloß zwei Dinger gesehen. Da is jetzt a fetter Kreis da noch. Dauert jetzt natürlich ewig, weil ich keen Boost-Modus grad hab. Ich hoff, dass jetzt da mit Sunn rauskommt, dass ma die Sunn abkriegen. Ja, dann hammer wieder Strom. Alter. Da is noch. Ui, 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 ui. Da geht's jetzt ab. Da is mal wieder a großer Vorrat gewesen. Jetzt hab ich nimmer mal Strom für des. Oh, da is noch. Nichts. Okay. Des da hammer. Den ma mal anhängen. Sin trotzdem wieder bloß vier geworden, gell? Oh, jetzt hammer gar keen Strom mehr. Ach, hab ich den jetzt aa noch aufgebracht, der wo da drin war? Oh, jetzt hammer, glaub ich, a Problem. Muss ich mal schauen. Na, hammer doch net. Da vorn kommt jetzt gleich die Sunn und dann geht's wieder ab. Da geht's wieder ab gleich, Leute. Da geht's gleich wieder ab. So, dann hammer da aa noch. Wie viel Platz hammer noch? Ah, okay. A bissel hammer noch. Des nemme ma schon noch mit. Braucht ma sowieso des Harzzeig da. Jawohl. So, jetzt. Alter, da geht's ab jetzt. Jetzt, da brauch ich einfach den Fetten jetzt. Des is so schad grad. So, da. Da oben, da drauf. Normal Menschen wärn auf sowas gar net kommen, dass ma so a Bahn um en ganzen Planeten baut. Nur dass ma die ganze Zeit Strom hat. Dass ma net tageszeitgebunden is. Kannt ja im Prinzip aa noch überall so Arbeitslicht hiebauen. 2, 4, 2, 4, 2. Oh, des krieg ich gar nimmer eini. Is mir grad was aufgefallen. Wieso bau ich dann eigentlich immer nur ab? Sagt mir des einer? Wieso bau ich immer nur ab, wenn ich's gar nimmer einikrieg? Oh Mann, ich bin so gscheit, hey. Ich hab, glaub ich, jetzt a echtes Problem. Is des da grad? Are you fucking real? Is da grad ernsthaft a Ding durch die Kacke durchgefallen? What the fuck? So. Jetzt aber wissen, dass net einigeht. Okay. Also es geht sich um zwei von denen net aus. Entweder macht ma, indem ma jetzt da eins oben, dann macht ma 50-50, weil dann hammer zwei Lager Ding und zwei Lager Ding. Die drei Sachen, mein Gott. Des is eigentlich, mir is net liegen lassen, aber was soll ich machen? Ich hab keen Platz. Aber mei, eins kann ich noch mitnehmen. Ein Teil kann ich noch mitnehmen. Des geht schon. Mehr geht jetzt aa nimmer. Jetzt sin ma wieder voll dabei. Und jetzt fahren ma wieder zurück. Beziehungsweise, ja, genau. Wieder voll die übelst lange Folge gemacht, hey. Jetzt hat er erst mal Pfiat di gesagt, also, hab ich die Ehre, gell? Ciao.